Guys, aku mau kasih tahu ke kamu kalau mechanical keyboard ini feeling typingnya itu enak dan ringan banget. Paket yang ditunggu-tunggu akhirnya sampai juga. Langsung aja kita unboxing. Oke, ini box mechanical keyboardnya Aegis. Aduh, sayang banget nih ada penyok gini. Semoga aja mechanical keyboardnya aman. Coba kita buka ya. Gila. Nah, gini dong, dapat kabel yang bagusan. Tuh. Ini kabelnya bagus banget dibandingkan kabel mechanical keyboard Aegis sebelumnya ya, yang jelek banget. Dan akhirnya mereka juga mau memperbaiki diri, dikasih kabel yang bagus. Ini mantap. Bagus banget. Aku suka banget dengan kabelnya seperti ini. Kita lanjut buka isinya. Dapat apa lagi? Oke, dapat puller satu. Seperti biasa, dapat buku panduan. Sekarang buka keyboardnya. Gila. Cakep banget guys. Serius. Mantap banget. Dikasih dust cover. Tulisannya Aegis. Tuh, cakep. 65% tapi dikasih dust cover. Oke, the best sih, Aegis. Mantap. Gila, mechanical keyboardnya guys. 65%. Cakep banget. Layoutnya cakep banget. Oh, ternyata di bagian belakangnya keren. Tuh, bagian belakangnya dia nggak polos dong. Tapi ada arsip-arsip gaming seperti ini. Wah, gila. Asli. Ini parah. Parah, mantap banget. Feel-nya enak banget. Tuh, ada bunyinya ya kalau diginiin. Asli. Cakep. Ini bagian belakangnya ya, bisa dilihat. Tuh, kayak gini. Kalau dari samping, tuh kayak gini ya. Ini cakep banget. Serius. Knobnya lucu, bulat gini. Terus ini di screen-nya itu ada tulisan Aegis. Untuk slip karetnya itu dia beda. Kalau yang sebelumnya atau yang lain itu dia kotak atau square. Kalau ini dibikin bulat. Jadi bulat nonjol gini. Cakep. Ada pembaruan di bagian sisi karet di bagian bawah ya. Dan ini seperti biasa ada dua level ya. Terus dangelnya di mana? Oh, dangelnya di sini. Jadi dia di bawah sini. Nih, aduh. Ini dangelnya di sini ya. Sekarang untuk connectionnya yang wireless Bluetooth kabel Windows MacBook ini lebih kecil dibandingkan yang sebelumnya ya. Dia bagian sisi sampingnya juga mantap. Desainnya beda dengan desain mechanical keyboard Aegis yang sebelumnya ya. Bobotnya sih nggak terlalu berat. Mungkin karena ukurannya dia layout 65% jadi nggak terasa berat tapi padat. Padat banget. Kecil, ringan, padat jadi enak banget dibawa kemana-mana. Desainnya cakep sih. Aku suka. Suka banget. Serius. Aku suka banget nih dengan layout 65%. Nah, mechanical keyboard tuh harusnya kayak gini. Lihat ya, ini ada indikator caps lock dan juga indikator untuk Windows. Ini kita coba aktifin. Tep. Animasinya masih sama dengan Aegis yang biasa. Animasi di screen masih sama ya, nampilin jam, tanggal, baterai, dan sebagainya. Sekarang kita coba hubungkan ke laptop. Tes typing dulu nggak sih? Pakai flying fish switch. Dari sisi desain menurut aku mechanical keyboard Aegis AK650 ini clean dan keren banget. Desainnya futuristik dan juga nggak ada tulisan Aegis di bagian bawah cover. Adanya di sini. Sekarang tulisan Aegisnya pindah ke sini. Keren banget dan untuk ketinggiannya, keycapsnya itu aku nggak tahu ya, ini OM atau cherry profile ya. Sepertinya cherry profile, cuma karena cover sampingnya itu lebih tinggi, otomatis dia kelihatannya lebih pendek. Tuh, sepertinya ini cherry profile. Harganya cuma 600 ribuan. Ini bakal jadi mechanical keyboard terbaik sih menurutku. Kalau kamu suka sama mechanical keyboard 65% Aegis AK650, langsung check out aja di keranjang video ini. Oke?